Ya monga malonjezo mapangano the DC achina light mangochi kumzuzu kumene kundithu kuli mademo kumene kundithu akuti iyayi mademo aku mukudziwaso kalemera na opyezera anthu kuti iyayi tu amene wamusaopyeze kuti mademo amene wamukangosokoneza akuti tu ati kubuka nkhani ndiye anyway nkhani ndimeneyo komano mademo wa akuti ayamba mochedwa kwambiri chifukwa chonena kuti uja wa chigalimoto chambwina amema wa chigalimoto mayamba zinyemba akuti amene ujayo akuti sana abwere ndi chifukwa choti amene sana abwere basi tu nde anakhala ngati mademo achedwe apo ndithu moti kunali ndithu kumuyimbira mafoni kumuyimbe kuti ase uli kuti kokode kodi ife kuno tabwera kale makuti achina light mangochi mutha kuona kuti pena pake anali chero kwambiri kuchera khutu kuyimba mafoni pamene ndithu sadzabwera komabe mademo ndithu panopa ayambika kumene kuku kumzuzu pena kumuyimbira foni ndebe pamene ndimafona pamene muona amene kodi uli kuti ase Anyway guys, thank you so much ndikupatseni ndithu zimene zikuchitika kumene kukumzuzu ndithu mademo ndithu mademo adzaoneni nda amene ali kumene kuku otsogolo ake achina bone kalindo ndithu kuli ma push up kuli kumene kuku kuli kumenya ma apps guys, thank you so much malawa ni cameras ife tikaduse pa shopupo ndikuwapa samoni anyake ya shopu osabera chinthu kuwauza kuti zimene mukupanga zimukhanga tisimuli ndife ziwawa tikumvana amene munapano wali apa munasona wakulanguleni sana pembere chifukwa ife timakhulupirira mulungu zisango pa 16 September sisi kuchitika bakara automatic neutral ngati anabero ntarimanje saku vomereza kupanga audit machine as mathematic komaso chisango tikufuna jamani America yagonja ku mathematic Philippines yagonja ku mathematic Mozambique ndikuchandwa hapana kuti chifukwa cha mathematic wai Malawi munamumva chakwera akuti wawina ndife mashini yacha tukumvana chisango chichedwa sichichitika tsiku limene mukutidziwa likunena ine Rajon Mangochi kutenga ukafike pana bero ntarimanje kwa chakwera kwa polisi IMTF chisango sichikuchitika tikufuna manyo Hello.
yo, it's your boy Malarians Akon. Ya kalikonse tikaona mademo ndende amene ayambika kale wa mbuzi wa kale kuti kuzunzu ku mademo. Ayambika kale kunena panopa etu. Komano security so security is tight. Tight. You can see akungoyambika kumene. Akungambika kumene. Kumano kalikonse tikaona tiona kuti tipanga motani. Ndithu ya kuma chikwangwani chagendedwa kwambiri chachigenda kwambiri chikwangwani chachakwera we don't know kuti zimakhala bwanji anyway poti angoyambika kumene ya tiona kuti tipanga bwanji kuma kalikonse tikupasiyana. You are with me Malarians Akon zikomo. Anyamata kugenda nditu kugenda chikope chachakwera nditu kugenda mosakhala bwino muti akung'amba anyamata pano size Malawi, Camera.